Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp jing hăng tơlơi mơđung, tơlơi rơ̆t lĕ, ră ruai kơ grăp hrơi mông. Anŭn yơh ră anai kơ ană ƀôn sang plơi pla wơ̆t kơ pul Yuan, ñu mơsĕ ƀơh kơ tơlơi mơi mơđung lu mơnuih, ñik ñak, lĕ mưč mač kơ mơi tơlơi ră ruai, kơ tơlơi soh sat ñu lĕ kơ mơi phản động. Anŭn tơlơi phản động anai met wa, kơ mơi kiăng dah lĕ pơdah brơi kơ ană ƀôn sang tơ thâo, hlơi phản động. Anŭn tui kơ mơi ƀuh, ră anai, djăp djang mơnuih lŏn čar Việt Nam, lu mơnuih phản động sosial luč. Tui kơ mơi pô hmâo phản động ôh. Anŭn yơh, tui ană Jrai pê ta pô. Ƀu hmâo phản động tơ ñu, ta lĕ ƀu djơ̆ kơnuk kơna hăng tơ ñu ôh. Brơi ană ƀôn sang ta thâo. Yuan ñu lĕ phản động chính thức tơ ñu phản động. Hiư̆m phản động lĕ ih ƀuh luật hă anai. Tơdah ih lăng lĕ luật ñu hmâo phrâo soạn anai kâo phrâo cập nhật kâo lăng lĕ thông tin, tờ báo chính thống của nhà nước Việt Nam. Lĕ mơ̆ng tơlơi hrăm ar. Ih ƀuh lu tơlơi phản động. Yêu nước ñu iâu phản động mơ̆n. Khăp lŏn čar phản động mơ̆n. Lĕ dơ̆ng. Dŏ. Tlĕ mơnơ̆ng phản động mơ̆n. Lĕ dơ̆ng. Dŏ mă dram gơnam phản động mơ̆n. Lĕ pơkol ung mô̆. Ƀu hmâo. Rơgao thŭn phản động mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn ră anai lĕ ta ƀuh luật hă anai tơlơi phiăn. Hă anai Việt Nam anai djăp anih mă mơ̆ng Bắc truh Nam, Nam truh mơ̆ng Bắc. Tơlơi phản động sosial luč yơh. Ƀah kơ ñu ñik kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Ñu lĕ mơnuih phản động. Chính thức Đảng Cộng sản ta yơh phản động. Anŭn ană plơi pla ƀôn sang ta ră anai. Ta ƀuh. Yuan ta hiư̆m pă. Ta ƀuh mơ̆n. Ta nao pơčut ñu hlâo. Ta nao ruh să ñu, ruh tañ ñu hlâo hmâo. Tơ ñu nao mă lŏn la ta hlâo. Hă anai ană ƀôn sang mơi brơi hmâo sa video. Ƀơi anai ih lăng, ƀơi anai mơi mơđung brơi ih ƀuh rup anăp anai. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu ur, tơlơi ră ruai, tơlơi yom thưr tơlơi ƀơ̆ng lŏn la gơ̆ met wa. Anai, dah anai. Bảo vệ quán cà phê ông Tô Lâm ơi. Đây hả? Nhà tôi ở 122 năm nay 4 đời chỉ có một mảnh đất thôi, nhà tình nghĩa ăn của người đất. Và bây giờ ba giờ là năm giờ. Đây, phản động ấy đây, phản động đây hả? Đây, cứ phản động mà. Nó đã thu hồi đất của người chết mà nó không đưa giấy khai tử của người chết vào. Tôi ở xã Nam Phù, thành phố Hà Nội. Đông Mỹ, xã Nam Phù, thành phố Hà Nội, nó đang Nó sai xin đi tù thì bây giờ. Nó cướp đất, cướp nhà của dân mà. Ông Tô Lâm ơi, hãy lắng nghe những người dân có mặt nơi tiếp dân thành phố để thấy được rằng sự thật, ông Tô Lâm có biết không? Nó cướp của dân, nó báo cáo cái gì? Nó dùng giấy tờ giả cướp của dân. Cán bộ thì có quyền đi ăn cướp không? Cán bộ thì có Có ai dám đứng đây? Nơi tiếp dân thành phố. Đây. Anŭn yơh ih ƀuh kơ tơlơi video mơi mơđung rai lĕ, hlơi phản động rai anai. Anŭn yơh abih bang bruă ta ƀuh, ta ƀôn sang plơi pla. Anŭn ƀah kơ ñu hil kơ ană ƀôn sang plơi pla, dăng tơ ñu ƀah tơ ñu hil. Samơ̆ biă mă tơ ñu yơh, kơ tơlơi sĭ ƀơ̆ng lŏn. Lĕ ană ƀôn sang kơ ñu pô, wơ̆t ană plơi pla tơm sĕ mơ̆n. Hă anai ih ƀuh kơ̆t ñu plư. Ană čar kơmar plơi pla ta ră anai. Ñu plư djăp anih hă anai wơ̆t čar rơngiao. Ñu lĕ plư tơlơi đaŏ đôč. Pơ bruă kơ lŏn čar hă anai ih ƀuh sang anŏ lŏn la plơi pla kơ ñu. Hiư̆m pă. Grăp anih tăm. Tơlơi mă. Ƀing ngă hiam ñu mă mơ̆n. Ƀing hơdip ƀlŏr ñu mă mơ̆n. Ñu mă gơ̆t, ñu mă anŭn lĕ ƀu djơ̆ mă pơdjru kơ ƀôn sang, ñu mă ƀing hơdip ƀlŏr pơkra. Brơi ngă bruă djă ƀôn sang, djă bruă kiă kriê ƀôn sang. Ƀing anŭn kah thâo plư ƀơ̆ng lŏn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai kơ hlơi abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla ta, hlơi hiư̆m phản động, phản động, ƀu thâo ôh phản động. Ñu lĕ ƀing pơ Mi yơh phản động, ƀing đuaĭ pơ Thái yơh phản động, ƀing đuaĭ Campuchia yơh phản động. Mơ̆ng anŭn brơi ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi phản động chính thức Đảng Cộng sản ñu phản động. Tơdah ta phản động lĕ ană ƀôn sang ta. Pơ ñu yap ta dân số, ñu yua, dân tộc thiểu số ñu lĕ, ta anŭn, anŭn. Pơ tơdah dân tộc thiểu số lĕ hiư̆m pă lĕ tui phản động kơ ñu. Ih tui mă phản động kơ ñu. Ta ƀu dưi phản động kơ ñu. Chính thức kơ ñu. Mơnuih djuai lu. Ñu mă lŏn ala ta. Ñu prŭng ta, ñu kiaŏ mdjiê ta, kiaŏ pơnah ta. Ñu mă lŏn ala ta. Tơ ñu phản động. Anŭn tơlơi phản động anŭn lĕ ta ƀuh abih bang bruă hơdră. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ană ƀôn sang plơi pla ta ka hmâo wơ̆t ră čơ kĭ ôh, ñu kĭ, ñu mă krư̆ Yuan. Anŭn kâo pơdah anŭn, pơhmutu gơ̆ rup ƀơi tlôn anai ih ƀuh. Đing tơ ñu. Ană ƀôn sang ñu ur krao mơ̆. Ană ƀôn sang Đêga ta plơi pla ta nơ̆ng ngă mơ̆ mơsĕ Yuan anai. Ƀu hmâo. Mơ̆ng ta nao nao mơnuih lu. Ăt ñu ngă djai mơ̆. Pơdang Yuan dŏ tlâo čô đôč nao anai ih ƀuh anai djă ƀăng rôn, tăm djă hla kru, ñu nao anai ur hao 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 rĭm hrơi. Ƀu hmâo pô hlơi mă. Yuan ñu pô. Čang công chức nhà nước ñu pô mơ̆ phản động. Đôi ƀing ur ƀing ñu đu đač ôh. Ƀing djă bruă kơnai sel. Tơlơi anai ih ƀuh. Anŭn mơ̆ ƀă. Anŭn mơ̆ brơi ih lăng sa kơ rĕč tơlơi video ră ruai anai. Có ai như thế này không? Ông Tô Lâm hãy cho cán bộ công an điều tra, kiểm chứng lời nói của dân đi, ông Tô Lâm ơi. Đảng ơi, Đảng ơi, hãy cứu dân. Dân bị cán bộ cướp hết nhà đất rồi, Đảng ơi. Nó làm giấy tờ giả. Đây, trường hợp của nhà này lại tiếp tục đưa lên. Trường hợp của nhà này lại tiếp tục đưa lên như thế này. Đây, lại tiếp tục đưa những cái bằng liệt sĩ lên, lại tiếp tục giải ra. Đây. Đây, nhà kia rồi, những nhà này lại vừa mới đến. Lại tiếp tục bày ra đây để ông Tô Lâm cũng như cả nước biết được rằng cán bộ nó ăn cướp trắng trợn công khai giữa thủ đô. Đây, bảo vệ cái đất nước này. Hiện nay làm trưởng phòng kinh tế hạ tầng đô thị phường Kim Liên này. Ông Tô Lâm ơi, ông chủ tận nhà. Yua tơnăn mơ̆ đu brơi ih ƀuh klă tơlơi rup anai, tơlơi video anai mĕt wa ah. Tơlơi Yuan, tơ ñu pô anai. Dah mơi lĕ mơi, hôm nay tôi nói với các tổ chức đảng. Mơi hmâo xuyên tạc mơ̆n anai. Kơ ih lăng yơh. Anai lah. Anai pap jing tơlơi yua hmâo thành anai lah, pap jing. Cán bộ có quyền làm giấy tờ giả không Đảng ơi? Đảng ơi, Đảng ơi, hãy cứu dân. Dân bị cán bộ cướp hết nhà đất rồi Đảng ơi. Nó làm giấy tờ giả, hãm hại dân lành giữa thủ đô. Các tổ chức đảng hãy vì dân, lo cho dân. Đảng ơi, Đảng ơi, Đảng hãy cứu. Ông Tô Lâm ơi, ông nhìn thấy cảnh người dân phải như thế này, ông Tô Lâm ơi. Mơ̆ng Tô Lâm anai, mơ̆ng thŭn anai yơh, ta ƀuh mơ̆ng Tô Lâm djă bruă anai. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Ană ƀôn sang ñu kơnua mơ̆. Ană plơi pla ta lŭt lŏn ala. Lŭt čroh noh, lŭt ană đăm ană dra ta. Mơ̆ng Tô Lâm djă bruă. Ƀơi lĕ lĕ, ană ƀôn sang ta. Lŭt lĕ, arăng lĕ phản động, arăng lĕ khủng bố. Chính thức Đảng Cộng sản ta khủng bố. Đảng Tô Lâm kăm yơh, kơ tơlơi prai kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn yơh pă. Anŭn tơlơi mơ̆ng đung hăng tơlơi rup ră anai bang yŏng tơlơi pă sang ƀuh klă tơlơi video. Ră anai, tơlơi ră anai, tơlơi rup ră Yuan anai, mĕt wa. Đây là những cái sự thật của những người dân mà lên đây để giải ra an ninh thì dày đặc. Đây. Đây là những cái người mà đi kêu oan mà cuối cùng là chính quyền nó cướp luôn cả quà thờ cúng liệt sĩ. Nó đéo cho quà nữa để xem ông làm gì được. Đây là ông Tô Lâm hãy nhìn thấy sự thật này. Sự thật của những người mà bị bóp nghẹt tiếng nói. Cán bộ thì làm giả giấy tờ, cướp nhà cướp.